Ерекше костюмдер, сәнді галстуктер мен шалбарлар Шымкентте әлемге әйгілі Кардуччи және Симони бренді жаңа стилді ерлер топтамасын ұсынады. Изумидегі сәнді ерлер киімінің кең таңдауы көздің жауын алады. Сәнді бренд өкілдері сізге таңдау жасауға көмектеседі. Айта кетейік, шымкенттіктер сапалы итальян матасы мен модельдерін жоғары бағалауда. Өзімнің стилімдегі киімді таппай жүрген едім. Осы Изуми торговый центріне келіп, өзімнің көптен күткен стилімдегі брендті таптым. Кардуччи және Симони еуропалық бренді 20 жыл бойы Изуми сауда желісімен іскерлік қарым-қатынаста. Компания өкілі Огур Оғыздың өзі жыл сайын Шымкентке жаңа топтамамен келеді. Ол қызметкерлерге пиджак, жейде, галстук және белбеу таңдауда қателеспеу үшін ерлер дресс-кодының негізгі ережелерін үйретеді. Қазақстандағы біздің ең ірі серіктесіміз Шымкенттегі Изуми сауда желісі. Келісім шарттар түзу үшін біз жылына бірнеше рет келеміз. Бұл жерде біз тренинг ұйымдастырып, оның барысында қай затқа не үйлесетінін, қалай таңдау жасау керектігін үйретеміз. Міне, бұл жолы да Шымкентке жаңа топтамамен келдік. Түрік әріптесі өткізген шеберлік сабағының арқасында Изуми сауда желісінің қызметкерлері тіпті ең талапшыл клиенттің сұраныстарын қанағаттандырады. Кейде ер адамдар өздері үшін қолайлы киімді таңдай алмағандықтан, біз клиент үшін оның жасына, стиліне сәйкес, оны неғұрлым берік және тартымды ету үшін киімді оңай таңдай аламыз. Өз бейнеңізге Кардуччи және Симони брендімен еуропалық әсемдік бере отырып, гардеробыңызды Изуми сауда желісінде жаңартыңыз. Изуми сауда желісінің мекенжайы Бәйдібек би даңғылы 53.